Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. C'est Mohamed El Chakour du groupe Les Élites d'économie. Donc, إن شاء الله, غادي نشوفوا encore une fois l'analyse financière. Et cette fois-ci, donc, on va commencer par l'étude du bilan financier. Très bien. Alors, سبق لينا وشفنا le bilan fonctionnel et l'approche patrimoniale ou bien l'approche fonctionnelle du bilan. وشفنا فيها le bilan fonctionnel. Donc شفنا شنو le bilan fonctionnel, شنو كيعني, شنو les objectifs ديالو, شنو هما les ratios ديالو, etc. Alors maintenant, on verra le bilan financier. شنو الفرق ما بين le bilan fonctionnel et le bilan financier? C'est au niveau des objectifs. Alors, إلا كان le bilan fonctionnel هو c'est un bilan كيف ما قلنا qui nous renseigne, كيعطينا واحد l'information على l'équilibre du fonctionnement de la société. يعني تيقول لنا la société واش elle est équilibrée financièrement ولا لا. Le bilan financier جا باش انه pour un autre objectif اللي هو d'évaluer la situation patrimoniale mais réelle de l'entreprise. C'est-à-dire le bilan financier, d'accord, elle a pour objectif de nous donner une information sur une évaluation du patrimoine réel de l'entreprise. يعني l'entreprise réellement le patrimoine ديالها شحال كيساوي. D'accord. يعني فهاد le bilan financier, on doit essayer d'évaluer réellement le patrimoine, c'est-à-dire terrain réellement شحال كيساوي. مقيد عندي في le bilan comptable داير 100,000, خصني نعرفو بشحال كيساوي, واش effectivement 100,000 ولا لا. عندها matériel de transport, oui, داير 50,000, خصني نعرف واش effectivement هو كيساوي 50,000 ولا لا, يعني réellement. متفقين؟ علاش؟ Parce que كيف ما قلنا le bilan comptable فيه واحد l'inconvénient, واحد العيب. شنو هاد العيب؟ C'est que هو le principe ديال le coût historique. هاد le principe ديال le coût historique اش تيقول لك؟ تيقول لك بان les éléments ديال le bilan كيبقاو مقيدين في le bilan بالقيمه بشحال تشراو النهار الاول, d'accord. C'est-à-dire واحد ال terrain شريتو في 2000, شريتو ب 100,000, دابا nous sommes en 2020, غنلقى بان هذاك le bilan مازال مقيد ب 100,000 بالقيمه ديالو ديال 2000 ماشي ديال 2020, alors que normalement في 2020 هاد la valeur تقدر تكون تبدلات, soit à la hausse, soit à la baisse. Dans ce cas, on doit réajuster هذيك la valeur, خصنا نصححوها, d'accord. يعني هذيك la valeur, c'est pas la valeur réelle, c'est la valeur comptable, d'accord, ou bien la valeur historique ديالو بشحال تشرى النهار الاول, alors que حنا on cherche la valeur réelle et on doit corriger. Et le bilan financier, c'est un bilan qui est retraité, qui est corrigé selon, donc pour évaluer la situation patrimoniale réelle de l'entreprise. يعني le bilan financier, il est plus réel que le bilan comptable ou bien le bilan fonctionnel. C'est bon. Alors, l'objectif du bilan financier, جا باش pour répondre à deux questions. D'accord? Ou bien trois questions. الأولى, c'est d'évaluer la situation patrimoniale de l'entreprise كيف ما قلنا. La deuxième, c'est que هاد le bilan financier, il va nous aider à juger, à évaluer la solvabilité et la liquidité de l'entreprise. وهادو ce sont deux notions qui sont très importantes. Alors, le bilan financier nous renseigne, bien nous aide à poser, d'accord, un jugement. Un jugement sur quoi? Sur la solvabilité et sur la liquidité de l'entreprise. Donc là, on doit comprendre la solvabilité et la liquidité. La liquidité, tout simplement, هي أن l'entreprise, هي la capacité de l'entreprise, et s'il vous plaît, vous notez. La liquidité, c'est la capacité de l'entreprise à honorer ses dettes à court terme ou bien ses dettes exigibles. يعني la liquidité, tout simplement, هي بان l'entreprise خصها تكون عندها القدره انها تخلص. Les dettes à court terme، مثلا des dettes fournisseurs، des impôts، شي حاجة فحال هكا، يعني شي حاجة اللي داخله في l'activité ديالها، d'accord؟ يعني la liquidité tout simplement هي شي حاجة normale اللي خصها تكون عند l'entreprise. تكون la liquidité، c'est-à-dire واحد الفلوس، d'accord، واحد l'argent اللي خصو يكون prêt، d'accord، pour payer واحد les dettes à court terme، d'accord؟ يعني نخلص بهم les dettes اللي هما اقل من عام، يعني des dettes d'exploitation tout simplement. هذه هي la liquidité. La solvabilité شنو هي؟ La solvabilité c'est، هادي سطروا عليها مزيان باش تفهموا الفرق ما بين la solvabilité و la liquidité، حيت pas mal de gens كيخلطوا ما بين هاد les deux notions. La solvabilité هي c'est la capacité de l'entreprise à honorer، d'accord، la totalité ديالاش؟ La totalité de ses dettes، mais اسمع مزيان، mais après la liquidation de son bilan، bien de ses actifs. نعاودها، la solvabilité حتى هي c'est la capacité de l'entreprise à honorer، à payer ses dettes، bien la totalité de ses dettes، mais باش؟ Par la liquidation de son actif. يعني امتى كندويو على la solvabilité؟ La solvabilité هي ملي l'entreprise il va fermer ses portes، ملي غادي تسد مرة، غدير faillite. La solvabilité tout simplement، une banque فاش كتبغي تعطي لواحد la société un crédit، كتقول ليه جيبي لي le bilan financier ديالك، ماشي comptable، bilan financier. علاش؟ حيت le bilan financier هو اللي فيه القيمة الحقيقية ديال هذيك l'entreprise، ou bien le patrimoine، يعني les valeurs réelles. علاش هي كتعتمد على هاد le bilan financier؟ كتقول بان si هاد l'entreprise غنعطيها crédit، supposons ما تمشاتش لها القضية وطاحت في une crise وممكن غادي تسد، غادي دير faillite، واش ملي غادي دير faillite، واش الا بعنا ليها داكشي اللي عندها، يعني درنا لها la saisie؟ La saisie يعني كتشد داكشي اللي عند l'entreprise وكتبيعو باش تخلص الناس اللي كيتسالوها. هذه هي la solvabilité. يعني الا بعد درنا لها la saisie ولا la liquidation، on a liquidé son actif، d'accord؟ عندنا machine بعناها ولات liquide، عندنا terrain بعناه ولا liquide ولا فلوس، عندنا marchandises بعناها ولا حتى هي liquide. Donc ملي غنبيع داكشي، اش كندوي على la liquidation de l'actif، داكشي اللي عندها نبيعوه باش ناخدو الفلوس ديالنا en tant que banque، d'accord؟ يعني هذه هي la solvabilité. يعني الفرق ما بين la liquidité et la solvabilité، c'est que la liquidité tout simplement هي ملي كت l'entreprise كتخلص les dettes ديالها وكتكمل l'exploitation ديالها عادي، كتكمل l'activité ديالها، ما كتكونش مجبرة انها تسد، d'accord؟ هذه هي la liquidité. La solvabilité، يعني هنا la liquidité كتكون في واحد la logique de continuité d'exploitation، يعني متابعه ديال النشاط ديالها. يعني l'entreprise كتشوف، كتقلب على انها تخلص les dettes ديالها، mais en même temps كتكمل l'activité ديالها عاديه. Mais la solvabilité هي ملي l'entreprise كتخلص les dettes اللي عليها، mais dans une logique d'arrêt d'exploitation، يعني التوقف عن النشاط، يعني c'est-à-dire ملي غدير هي faillite، d'accord؟ يعني صافي ما بقاش عندها des solutions من غير انها تسد وتبيع le patrimoine ديالها باش تخلص الناس اللي كيتسالوها. هذه هي la solvabilité. يعني الفرق ما بين la liquidité و la solvabilité، c'est que la liquidité s'inscrit dans une logique de continuité d'exploitation، mais la solvabilité elle s'inscrit، d'accord، dans une logique d'arrêt d'exploitation، d'accord؟ يعني كتحبس l'activité ديالها باش تبيع les éléments ديالها باش تخلص داكشي اللي عليها. حيت علاش؟ حيت l'entreprise باش كتخدم؟ ب les actifs ديالها. Marchandises كتبيعها وكتعاود تشري marchandises اخرى، d'accord؟ عندها des machines كتخدمهم، الا بعت هذوك les machines وداكشي، باش غتبقى تخدم؟ Donc غضطر انها elle doit fermer ses portes. J'espère ان هاد les notions يكونوا وصلوا مزيان، j'espère. Très bien. Alors notre objectif d'abord، c'est de voir le bilan financier. Alors le bilan financier، c'est un bilan, comme vous le savez، comme n'importe quel bilan، فيه partie actif et partie passif. Très bien. قلنا le bilan financier, donc le bilan fonctionnel اللي كنا شفنا هو c'est un bilan qui est regroupé selon les fonctions de l'entreprise, يعني في cycle de financement, investissement, exploitation, etc. دابا حنا le bilan financier, on va retraiter, on va refaire un autre bilan, mais selon d'autres critères. إلا في الاول كنا كنعتمدوا على les fonctions, في ال bilan fonctionnel كنا كنعتمدوا على les fonctions de l'entreprise, d'accord, باش اننا نقدروا نصايبوا le bilan fonctionnel ديالنا. دابا غادي نتبعوا d'autres critères باش نصايبوا le bilan financier ديالنا. Alors, pour structurer le bilan financier, غادي نتبعوا deux critères. La partie actif, غادي نكلاسيو les éléments ديالها selon un ordre ou selon un critère de liquidité. La partie passif, غادي نكلاسيوها selon un ordre d'exigibilité. D'accord? اسمع مزيان. La partie actif, يعني l'actif immobilisé circulant trésorerie, donc غادي نرتبوهم على حساب واحد l'ordre ولا واحد le degré d'exigibilité ou bien de liquidité croissant. يعني من le moins liquide حتى le plus liquide. دابا la liquidité d'un actif, حيت هنا كندوي واحد l'actif, كندوي على les actifs. La liquidité d'un actif اش كتعني؟ C'est sa capacité, قيدوها عفاكم, كتبوا liquidité d'un actif. La liquidité d'un actif, c'est sa capacité à se transformer en argent. C'est la liquidité d'un actif. حنا بغينا نرتبوا les actifs على حساب la liquidité. يعني الا كندوي هنا على la liquidité d'un actif, c'est sa capacité à se transformer en argent. مثال, انا dans une classe, انا في واحد القسم محتاج فلوس, عندي deux actifs. شنو هو actif؟ اي حاجه كنمتلكها كتسمى actif ديالي. عندي une calculatrice وعندي un téléphone. انا مثلا شي واحد تما في la classe باغيني نعطيه الفلوس وكيتسالهم ليا, وانا ضروري خصني نعطيهم ليه ديك الساعه. ما عنديش فلوس liquides, mais عندي كنمتلك جوج ديال الحاجات, un téléphone, une calculatrice. D'accord, téléphone et une calculatrice. À votre avis, شنو هو اللي غيتباع ليا قبل, واش التليفون او لا la calculatrice؟ Supposons انا داك السيد محتاج 50 درهم باش انني خصني نعطيه 50 درهم داك اللي كيتسالني. Donc شنو هو اللي غيتباع ليا الاول, واش التليفون ولا ال calculatrice؟ Supposons التليفون ديالي انا داير 1000 درهم و calculatrice نقولو دايره 60 درهم. Donc يعني شنو اللي غيتباع ليا الاول, واش التليفون ولا ال calculatrice؟ Bien sûr ال calculatrice. علاش؟ حيت التليفون في ديك اللحظه ماشي كلشي عنده 1000 درهم باش يسلم عندي التليفون ديالي, mais peut-être شي واحد راه عنده 60 درهم، حيت 60 درهم montant قليل. D'accord, ممكن ان شي واحد يشري من عندي ديك ال calculatrice في ديك اللحظه. غنبيع لينا ديك ال calculatrice ب 60 درهم باش نخلص لداك السيد 50 درهم اللي كيتسالني. Donc هنا شنو غادي نقولوا؟ Donc شكون هو اللي ورجع ليا فلوس اللي قدرت liquider دغيا، واش التليفون ولا ال calculatrice؟ Bien sûr c'est la calculatrice. داكشي علاش غادي نقولوا بان la calculatrice c'est un actif qui est plus liquide que le téléphone portable. متفقين؟ Donc هذا un exemple بسيط بسيط باش ان نفرقوا ولا نعرفوا le degré de liquidité. نعطيو un autre exemple, mais دابا ب des éléments ديال le bilan. الا خدينا l'actif immobilisé غنلقاو مثلا une machine، و l'actif circulant عندي marchandise. شكون اللي غتباع ليا قبل، واش une immobilisation ولا la marchandise؟ Bien sûr غادي تكون la marchandise. داكشي علاش في l'actif immobilisé حطينا فيه مجموعين فيه les actifs اللي هما les moins liquides. الا لاحظتو كنمشيو من le plus liquide من التحت حتى le moins liquide. Donc la marchandise غتباع ليا قبل من la machine. داكشي علاش حطيناها هنا قبل من la machine. و la machine كاينه في l'actif immobilisé. يعني قد ما كان l'élément moins liquide، قد ما غادي نحطو في le haut ديال le bilan. قد ما كان plus liquide، غيرجع ليا فلوس اقرب وقت، غادي نهبطو لتحت. Donc داكشي علاش في l'actif immobilisé كنحطو فيه les éléments liquides اللي غيرجعوا ليا فلوس mais après une période اللي هي اكثر من 12 mois. يعني ما غيولي liquide حتى من بعد 12 mois، يعني غيولي liquide في le long terme. داكشي علاش كنحطوهم هنا. عاد عندنا l'actif circulant. L'actif circulant كنحطو فيه les éléments اللي هما غيوليو liquides mais une durée اللي هي inférieure à un mois. يعني هاد l'actif circulant, il est plus liquide que l'actif immobilisé. وعاد عندنا la trésorerie active، يعني هي شي حاجه اللي هي immédiatement liquide، c'est-à-dire راها اصلا هي فلوس ولا غتولي فلوس dans un mois ولا quelques jours. بحال دابا banque و caisse راهما اصلا فلوس. واش بونك فلوس في la banque غنبيعهم باش نرد لهم فلوس؟ لا، راهما اصلا فلوس. Caisse غنبيع هذوك الفلوس اللي في la caisse باش يوليو فلوس؟ لا، هما اصلا فلوس. داكشي علاش كنقولوا هنا راه sont immédiatement liquides. هادو بالنسبه le passif, l'actif. J'espère انكم تكونوا فهمتوا هادشي مزيان. ندوزو دابا la partie passif. Le passif حتى هو il est classé. إلا كان l'actif classé selon la liquidité، ف le passif, il est classé selon l'exigibilité. شي حاجة اللي هي exigible، شي حاجة اللي هي مفروضة خاصها تخلص، d'accord؟ يعني l'exigibilité هي واحد la situation اللي شي واحد كيتسالني، كي exige عليا باش انني نخلص ليه داكشي اللي كيتسالني، هي exigibilité. Je t'exige de me payer واحد la somme، كنفرض عليك بانك خصك تخلصني، d'accord؟ حنا كنعرفوا بان la société, le passif فيه les ressources، و les ressources ديال le passif مقسمين لجوج: كاينين des ressources ديالنا وكاينين des ressources اللي كنكونوا واخدينهم عند الناس. Les ressources ديالنا ne sont pas exigibles، يعني les capitaux propres ne sont pas exigibles. راس المال ديالنا واش كيتسنى فيه شي واحد شي حاجه؟ Bien sûr لا. Mais les dettes، يعني des dettes à long terme ولا des dettes à court terme، خاصنا نردوهم، يعني ce sont des ressources exigibles. Le passif, il est reclassé selon un ordre d'exigibilité حتى هو croissant، يعني من le moins exigible le plus exigible, d'accord؟ إلا قلت لك le financement permanent, financement permanent فيه les capitaux propres وفيه les dettes à long terme. Le passif circulant فيه les dettes fournisseurs. Une banque ممكن تسلف من عندها pendant une période اللي هي كبر من 12 mois. يعني هاد la banque, c'est vrai راني واخد من عندها des ressources، ولكن راه ما غاديش تطلب مني انني نخلص لها حتى واحد la période اللي هي اكثر من عام. يعني هذا c'est un actif ولا c'est un passif qui est moins exigible مقارنة مع واحد ال fournisseur. دابا انا عندي fournisseur، واحد la banque غادي نخلصها من بعد 18 شهر، واحد ال fournisseur غادي نخلصو من بعد 6 شهور. يعني شكون غادي نرد ليه قبل؟ شكون هو le plus exigible؟ واش la dette fournisseur ولا la dette اللي خديت مع la dette ديال la banque؟ غتقول لي c'est le fournisseur, effectivement. علاش؟ حيت le fournisseur غادي نخلصو فواحد، يعني قبل، فواحد la durée اللي هي قل من 12 mois، يعني هو il est plus exigible، يعني خصني نسبقو هو الاول. و la dette ديال la banque, elle est moins exigible. علاش؟ Parce que غادي نخلصها pour une durée اللي هي 12 mois. يعني autrement dit, les éléments ديال le passif sont reclassés selon واحد l'ordre d'exigibilité croissant, d'accord؟ يعني من le plus exigible le moins exigible. Alors يعني الا كانت شي حاجه غنخلصها mais pour une durée كثر من عام، غنحطها في financement permanent. كنت غنخلصها في اقل من عام، غنحطها في le passif. كانت هي immédiatement exigible، بحال découvert ولا les concours bancaires. هذوك les concours bancaires هما des facilités de caisse اللي كتعطينا la banque، mais غادي نخلصهم pour une période اللي هي مثلا dans un mois ولا 12 mois, d'accord؟ Donc dans ce cas كاينه une différence. يعني هنا كاينه une différence entre un concours bancaire ou dette fournisseur. Donc. كما قلنا، un coupure bancaire، elle est immédiatement exigible، داكشي علاش حطيناه في la trésorerie passive. Dettes fournisseurs، كيف ما قلنا، هي كتكون normalement pour une durée inférieure à 12 mois، داكشي علاش حطيناها هنايا مع le passif circulant. Et dette de la banque، donc هنا لا، هنا هادي supérieure à 12 mois، داكشي علاش حطيناها في le financement permanent. Donc هادي هي la structure ديال le bilan financier. D'accord؟ Donc le bilan financier, on va essayer de reclasser les éléments selon l'actif, selon la liquidité, le degré de liquidité, et le passif selon un degré d'exigibilité. Donc c'est bon. Donc j'aimerais bien أنكم إلا فهمتوا هاد le bilan، هاد la logique هادي، vous aurez pas de problème إن شاء الله في les éléments الاخرين. Alors, maintenant, خصنا نشوفوا les règles à respecter pour le bilan financier. كما قلنا، pour le bilan fonctionnel حطينا des règles à respecter حتى هما، يعني شي حوايج اللي خصنا نردو لهم البال. La même chose pour le bilan financier. Alors on a dit que pour le bilan fonctionnel كيدار sur la base d'un bilan comptable avant répartition du résultat. هذا c'est le bilan fonctionnel. Mais le bilan financier, c'est le contraire. C'est-à-dire, le bilan financier est calculé à partir d'un bilan comptable, mais après répartition du résultat. S'il vous plaît. Le bilan fonctionnel كيدار sur la base d'un bilan comptable avant répartition du résultat, mais le bilan financier, ou bien كيتسمى un bilan de liquidité, d'accord؟ Ou le bilan financier, هذا كيدار sur la base d'un bilan comptable après répartition des résultats. 2. Le bilan fonctionnel, il est évalué en valeur brute. يعني ديما كنخدموا le brut في le bilan fonctionnel. كنخدموا le brut. Le contraire هنايا pour le bilan financier, le bilan financier est évalué en valeur nette. يعني la valeur réelle. Réellement عندي une machine اشتريتها ب 100 000، l'amortissement ديالها هي 40 000، مشات من 40 000، يعني réellement دابا شحال القيمه ديالها؟ واش باقا 100 000؟ لا، راه القيمه ديالها دابا هي 60 000، 60 000، d'accord؟ Dans ce cas, يعني حنا قلنا بان le bilan financier, il cherche à évaluer le patrimoine réel. بغينا نعرفوا القيمه ديال l'actif ديالنا réellement، يعني ما يمكنش ندخل ناخذ بعين الاعتبار، يعني ما ناخذش بعين الاعتبار les amortissements، خصني ناخذها، d'accord؟ يعني en valeur nette. مزيان. يعني le bilan، بغيت نصايب bilan financier، غنمشي la colonne في la partie actif، غنمشي للبلاصه اللي فيها le bilan financier. Au niveau ديال le bilan ديالي comptable، غنمشي ناخذ la colonne اللي فيها les valeurs nettes. كيكون عندي le brut، كيكون عندي l'amortissement، كيكون عندي le net. في ال fonctionnel كناخذ le brut، mais في le bilan financier كما نصاوبو كناخذ les valeurs nettes. هادشي راه شرحناه déjà في la vidéo précédente. D'accord؟ Très bien. Alors, donc, باش ندوزو من un bilan fonctionnel au bilan financier, d'accord؟ كناخدو ou bien on fait appel à une fiche des retraitements. D'accord؟ Des retraitements et des reclassements. يعني كنمشيو كنصايبو هاد le tableau هذا باش اول حاجه كنقسمو l'actif ديالنا و le passif ديالنا على حساب les masses اللي عندنا، d'accord؟ عندنا l'actif immobilisé، d'accord؟ Très bien. Alors اللي هو bon، c'est la classe 2 اللي كتعرفوا les immobilisations. عندنا les valeurs، d'accord، d'exploitation، اللي هو l'actif circulant d'exploitation، اللي généralement تيكونوا فيه les créances et les stocks، d'accord؟ عندنا les valeurs qu'on appelle valeurs réalisables، c'est-à-dire هما هو le passif circulant hors exploitation. عندنا les valeurs disponibles، d'accord، اللي هي la trésorerie active. في le passif حتى هو عندنا les capitaux propres، d'accord؟ عندنا les dettes à long terme ou bien les dettes financières. وعندنا les dettes à court terme, c'est-à-dire c'est le passif circulant, d'accord. وعندنا la trésorerie passif, donc c'est voilà, c'est la trésorerie passive. Bien sûr, هنايا كناخدو les valeurs ديال l'actif من le bilan fonctionnel. هنا لاحظتوا عندنا total bilan fonctionnel, يعني كنكونوا صايبنا un bilan fonctionnel, d'accord, وكناخدو les valeurs ديالو. L'actif كنحطو ليه la valeur ديالو, le passif, bon, يعني l'actif hors d'exploitation, hors exploitation, la trésorerie active حتى هي, les capitaux propres حتى هما la valeur ديالهم, ainsi de suite, d'accord. كل واحد كنحطو ليه ال total ديالو من هادشي كنجيبوه من le bilan fonctionnel. Après كنبداو نديرو les retraitements ديالنا. Les retraitements, c'est-à-dire كنشوف كنحاول نكلاسي les éléments ديال l'actif selon l'ordre de liquidité, وهنا les éléments ديال passif selon un ordre d'exigibilité. هاد les retraitements هادو, on va les voir tout de suite, d'accord. ومن بعد باش en fin de compte كيخرجوا ليا des total, d'accord, ديال financier, يعني total هنا, total هنا, pour chaque élément, d'accord. Pour chaque élément هنايا غادي يخرج لي ال total ديالو, c'est bon. يعني total financier, يعني la valeur réelle. Bien, donc انا je vous invite انكم تراسيو واحد une ورقه, un papier A4, ديروه قلبوه هكا عرض وتراسيو فيه هاد le tableau هذا, d'accord, وخليوه خاوي وبقاو تخرجوا فيه بالقلم, d'accord. رسموه بالستيلو, تراسيوه, d'accord, بحال هكا. وهاد البلاصه ديال ال retraitement خليوها خاويه وهبطوا لتحت وديروا بحال هكا bilan, يعني البلاصه ديروها كبيره باش يبقى عندكم espace باش ديروا le maximum ديال les retraitements, باش هكا comme quoi à chaque fois تبغي تخدم شي exercice تلقى la fiche عندك واجده باش تربح الوقت وباش تكون خدمه pratique. Donc دابا غادي ندوزو les retraitements, ياك, وغادي نبداو dans un premier temps مع les retraitements ديال l'actif وعاد ندوزو les retraitements ديال le passif. C'est bon, يلا. Alors, au niveau ديال l'actif, شنو هما les retraitements اللي ممكن نديرو؟ اول retraitement خصنا نفكرو فيه هو les éléments ou bien اللي هما fictifs, c'est-à-dire les immobilisations en non-valeur او اللي كيتسمى l'actif fictif, d'accord. Les immobilisations en non-valeur او اللي كيتسمى l'actif fictif. Donc les immobilisations en non-valeur راه هما اللي عندكم كاينين في le plan comptable, هما اول حاجه كاينه في l'actif immobilisé, d'accord. يعني اي حاجه كتبدا ب 2 1, d'accord, 2 1. Donc 2 1 هما les immobilisations en non-valeur. Les immobilisations en non-valeur مالهم؟ Tout simplement هما ce sont des actifs fictifs, يعني des actifs اللي هما وهميين. شي حاجه fictive, c'est-à-dire وهميه. علاش؟ كما تتعرفوا, la société فاش يلاه تتبغي تحل, يلاه au moment de sa constitution, خاصها عندها des charges à payer, يعني كتخلص واحد عندها des dépenses de constitution اللي كنسموهم les frais de constitution par exemple. Donc هادوك les frais de constitution normalement, ou bien des frais préliminaires, normalement هادوك في الاول la société كتكون يعني elle a dépensé une grande somme. Donc باش ان تعوض هذيك الفلوس اللي خسرات, donc كتشد هذوك les charges, les dépenses, وكديرهم كت immobiliser هم, يعني كديرهم comme immobilisation, d'accord, comme immobilisation. Et donc علاش كديرهم en immobilisation؟ باش تقدر انها pour les amortir, باش انها تقدر دير لهم amortissement, d'accord. هادشي هذا رجعوا la vidéo ديال comptabilité des sociétés et vous allez comprendre. ما عليناش. Donc يعني هاد les éléments ديال l'actif, هاد les immobilisations en non-valeur كنلقاهم في l'actif ديالنا. Mais علاش سما en non-valeur؟ C'est-à-dire ما كيزيدوش ليا في la valeur ديال l'entreprise, يعني ما عندهمش une valeur sur le marché. واش ممكن انني نشد les frais de constitution, les charges ديولي de constitution, نمشي نبيعهم sur le marché؟ واش كيتباعوا؟ واش les dépenses كيتباعوا؟ Marchandises كتباع؟ وانني les dépenses واش كيتباعوا؟ ما كيتباعوش. داكشي علاش هاد les éléments مقيدين عندي في l'actif mais ما كيتباعوش, ما عندهمش واحد la valeur réelle. يعني شنو؟ يعني الا بغينا نبيعوا la société ما غنبيعوش هاد les immobilisations en non-valeur. داكشي علاش هاد les immobilisations en non-valeur sont à éliminer, كنحيدوه. D'accord، كنحيدوهم، خصنا نقصوهم. Donc داكشي علاش هاد les immobilisations en non-valeur كيف ما قلنا هما فين كاينين؟ كاينين هنا في l'actif immobilisé، كاينين هنا. D'accord، donc داكشي علاش هاد les actifs fictifs، donc شنو خصنا نديرو ليهم؟ كما قلنا خصنا نجيو نقصوهم من هنا، من l'actif immobilisé. Et الى نقصت من l'actif خصني نقص حتى من le passif. علاش؟ باش يبقى عندي واحد l'équilibre ما بين l'actif وال passif. في الاخر ملي نجمع ال total ديال l'actif خصو يعطيني total passif، ديما ال bilan خصو يبقى équilibré. Donc الا نقص من l'actif خصني نقص حتى من le passif، يعني غنمشي les capitaux propres حتى هما غادي نقص منهم pour équilibrer le bilan ديالي. D'accord، يعني les actifs fictifs كيما قلنا كنقصوهم من هيا moins من l'actif immobilisé et moins من les capitaux propres. D'accord، كيف ما كتشوفوا. Le deuxième retraitement اللي عندنا هو le retraitement ديال les stocks. Les stocks حنا عارفينهم كاينين في l'actif circulant، يعني فين غادي نلقاهم؟ غادي نلقاهم هنا مع les valeurs d'exploitation. Très bien. Alors donc هاد les stocks هادو normalement غادي نفرقو ما بين جوج انواع ديال les stocks اللي qu'on peut retraiter. عندنا واحد stock اللي كيتسمى stock outil ولا stock de sécurité، وعندنا le stock rossignol. يعني عندنا جوج ديال les cas. D'accord، le cas الاول ديال stock de sécurité و stock rossignol. دابا stock de sécurité شنو المعنى ديالو؟ Les entreprises في نظركم عندهم واحد stock de matières premières، واش غيبقاو يتسناو امتى غادي يشريو la matière première؟ واش غيبقاو يتسناو حتى يسالي le stock ما يبقى فيه والو عادي يمشيو يجيبوه matière première، ولا كيكونوا محددين واحد stock minimal؟ يعني كيقولوا شوف، الا وصلنا لهاد stock مثلا ديال 30 unités ولا 30 كيلوغرام خصنا نشريو une autre quantité، يعني ما عمرنا خصنا ننزلو على 30 كيلوغرام. Bien sûr l'entreprise اشنو كدير؟ كتكون محدده واحد stock outil ولا stock de sécurité. Donc هاد stock de sécurité، c'est-à-dire هو واحد ال niveau de stock اللي ما عمرنا كنهبطو عليه، واحد la quantité في stock اللي ما عمرنا غنهودو عليها. D'accord، donc يعني هاد la quantité de sécurité ولا le stock de sécurité عندها واحد le caractère stable، يعني ما عمرنا غادي نهبطو عليها، يعني ما عمر هذيك la quantité غادي ننزلو عليها. D'accord، c'est-à-dire يعني واخا وهي واحد le niveau ديال le stock qui a le caractère stable، يعني واحد le stock اللي كيبقى عندنا pour une durée اللي هي اكثر من 12 mois، يعني ديما داك le niveau ديال le stock ديما كاين، يعني ماشي قل من عام غيبقى عندنا قل من، لا، ديما كاين، يعني عنده le caractère stable ديما كاين. يعني puisque هو عنده le caractère stable، d'accord، donc اشنو خصنا نديرو ليه؟ On doit le retraiter. هو فين كاين normalement؟ كاين كما قلنا كاين في les valeurs d'exploitation، يعني واحد le niveau ديال le stock ما غاديش نبيعوه، كيبقى stable، يعني ما غيكونش liquide، غيولي moins liquide. Donc puisque هو مع les valeurs d'exploitation، يعني خصنا نحيدوه من les valeurs d'exploitation. وفين خاصو يمشي؟ خاصو يمشي مع les éléments، يعني هو واحد l'actif غيبقى عندنا اكثر من عام. Donc فين هما les actifs اللي تيبقاو عندنا اكثر من عام؟ هو l'actif immobilisé. داكشي علاش كنقصوه من les valeurs d'exploitation وكنزيدوه فاش؟ كنزيدوه في l'actif immobilisé. Donc actif immobilisé غادي يكون عندنا plus، يعني القيمه ديال داك stock de sécurité كنحيدوه من les valeurs d'exploitation وكنزيدوه في l'actif immobilisé. Donc هذا هو le retraitement ديال le stock de sécurité. يعني مثلا قال لي stock de sécurité هو 50000، يعني غنجي هنايا غندير moins 50000 في les valeurs d'exploitation plus 50000 l'actif immobilisé. هنا le passif ما غاديش نقيسو. D'accord، علاش؟ Parce que شوف، نقصت 50 من l'actif وزدت 50 عاوتاني في l'actif، يعني واش la valeur ديال l'actif تغيرات؟ لا. D'accord، هذا كيتسمى un reclassement. D'accord، reclassement يعني واحد la valeur اللي بدلت لها غير la classe ديالها. D'accord، بدلت لها غير la classe ديالها، هذا reclassement. وعاد عندنا retraitement. Retraitement هي شي حاجه اللي كنبدلها. D'accord, كنبدل les valeurs, يعني ال valeur soit غادي تزاد soit غادي تنقص, متفقين؟ يعني ال valeur ديال l'actif غادي elle va changer, وإلا تبدلت لي la valeur ديال l'actif حتى la valeur ديال le passif خصها تبدل. ديما خص يبقى عندي l'équilibre. Mais هنا غير هزيت خمس, مثلا supposons كانت عندي هنايا مليون في l'actif, حيدت 50,000 من les valeurs d'exploitation وزدتها في l'actif immobilisé. الا نعاود نجمع ال total, واش غنتبدل عندي القيمه هنايا؟ هاد 1 مليون اللي عندنا واش غتبدل؟ ما تبدلش. Donc هذا c'est un reclassement, يعني j'ai changé de classe, من la classe 3 ديتها la classe 2, d'accord? هذا c'est un reclassement. Retraitement, يعني reclassement تيكون soit غيكون غير في l'actif بوحدو, soit غير في le passif بوحدو. Retraitement هي ملي كنقيس l'actif et le passif. Donc vous faites la différence entre هاد les deux. Donc هذا كان le stock de sécurité. Alors عندنا واحد le stock اخر اللي سميتو stock rossignol. شنو هو stock rossignol؟ هو واحد stock اللي فقد القيمه ديالو. كانوا عندنا واحد les téléphones portables, mais دوك les téléphones portables خرج من ورا خرجوا وراهم des modèles جداد. حنا كنعرفوا التليفون فاش تخرج كيخرج من وراه موديل جديد, الموديل القديم تيفقد la valeur ديالو. Donc يعني هذا غنسميو un stock rossignol. Ou bien عندي واحد la marchandise, مثلا عندي واحد matière première. حنا مثلا matière première ديالنا هي ال ciment, d'accord, اولا القبص ولا شي حاجه تخدم. هذاك القبص مثلا كرم لينا, d'accord, عندنا واحد la partie كرمات ما بقاتش صالحه اننا نبنيو بها ولا شي حاجه. Dans ce cas يعني واحد la partie de stock ديالي فقدت القيمه ديالها, يعني هذاك سميتو le ciment واش غنبيعو؟ علاش نبيعو؟ علاش ما بقى صالح لوالو, يعني elle a perdu sa valeur, يعني la valeur de stock ديالي, d'accord. كانت عندي 10 ديال les unités ديال الخناشي, كنت معول نبيع 10 ديال الخناشي, واحد جوج خنشات كرمو ليا خسرو. Donc دابا شحال غنبيع؟ غنبيع 8. يعني stock ديالي واش زادت القيمه ديالو ولا نقصات؟ Bien sûr نقصات. Donc الا نقصات la valeur ديالو خصني نمشي نصحح هاد la valeur ديالو. Donc يعني stock rossignol هو c'est un stock, يعني راه اصلا كاين في les valeurs d'exploitation, القيمه ديالو تزادت ولا نقصات؟ نقصات. Donc خصني نقصها من هاد les valeurs d'exploitation, يعني نقص la valeur ديالها ديال stock rossignol. Et donc هنا الا نقصت la valeur ديالها, l'actif ديالي راه la valeur ديالها غتبدل, وإلا تبدلت la valeur ديال l'actif حتى le passif غادي يتبدل. Donc pour équilibrer ديما كن équilibrer ب le passif ب les capitaux propres, d'accord, ديما كن équilibrer ب les capitaux propres. يعني le stock rossignol خصني نحيدو من les valeurs d'exploitation ونحيدو حتى من les capitaux propres pour garder l'équilibre. C'est bon? Donc vous notez هاد les retraitements, s'il vous plaît. Très bien. Le troisième retraitement اللي غادي نشوفو دابا هما les TVP et les effets escomptables. Les TVP et les effets escomptables. Donc TVP, c'est-à-dire des actions اللي غنشريهم sur une durée ديال 6 mois, 8 mois, المهم شي حاجه غادي نشريوها, des actifs اللي غادي نشريوهم mais pour une durée اللي هي اقل من عام. D'accord? Donc هاد les TVP ou les effets escomptables, d'accord? Effet escomptable, c'est-à-dire انا عندي واحد la lettre de change, واحد ال client خلصني ب une lettre de change, هذيك la lettre de change ما غادي يخلصني, يعني ما نتخلص فيها حتى من بعد 8 شهور. Donc انا محتاج فلوس دابا, donc puisque انا محتاج ما نبقاش نتسنى l'échéance, غادي نشد هادوك الفلوس, d'accord, او هادوك les effets, l'effet ديالي ديك la lettre de change غندير la banque باش ندير لها l'escompte, يعني نتخلص فيها قبل من الوقت. يعني normalement هاد les effets ou bien les TVP, parce que عندهم le même traitement, فين كاينين؟ كاينين في les valeurs réalisables, يعني l'actif circulant hors exploitation, يعني l'activité de l'entreprise ماشي انا تشري وتبيع في les TVP, d'accord. Donc يعني la valeur كاينين هنا, كاينين في les valeurs réalisables. Alors هادو normalement مثلا نقول لك هاد les TVP كانوا غنتخلصوا, ولا هاد l'effet نبقى باش نبقاو في l'exemple ديالنا, هاد l'effet كنا غنتخلصوا فيه من هنا 8 شهور, alors que ملي ديتو للبنكه غدير لي l'escompte ممكن تخلص فيه السيمانه الجايه. يعني دابا شنو ولا؟ يعني ولا facilement négociable, c'est-à-dire غيولي دابا liquide. Le plus tôt possible, d'accord? يعني غيولي liquide، غيولي فلوس من هنا، يعني ما بقاش في le court terme ولا في le très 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 court terme، يعني من هنا سيمانه قريبه. داكشي علاش كان هنايا. Donc خصني نحيدو من les titres valeur réalisable ونزيدو في les valeurs disponibles. يعني راه من هنا مثلا يومين غيبان عندي في le compte ديالي في la banque, d'accord? يعني غنحيدوه من les valeurs réalisables وغنزيدوه في les valeurs disponibles, d'accord? يعني هنا donc شنو عطانا TVP et FV escomptables؟ قال لك s'ils peuvent être facilement négociables ou escomptables, donc il faut les soustraire des valeurs réalisables. خصنا نحيدهم les valeurs réalisables ونزيدهم في les valeurs disponibles، يعني في la trésorerie active. شوف معايا، راه كيف ما يقدروا يكونوا facilement négociables، ممكن يكونوا difficilement négociables, c'est-à-dire واحد les actions، ندويو دابا نشرح عاوتاني exemple, les actions des TVP كنت غنشريهم واحد 6 شهور وغنعاود نبيعهم، يعني كانوا عندي هنا في les valeurs réalisables. دابا دوك les actions مبقاوش مطلوبين في السوق، يعني مثلا ما بقيتش غادي نقدر نبيعهم من هنا 6 شهور، وليت غادي نبيعهم من هنا عامين. ولاو دابا مبقاوش facilement négociables، يعني هاد les TVP غادي يبقاو عندي pour une durée، ما نقدر نبيعهم حتى من بعد عامين، يعني ما غيوليو liquides حتى من بعد عامين. Dans ce cas غيوليو مبقاوش دابا valeurs réalisables، غنحيدهم les valeurs réalisables وغادي يمشيو مع l'actif immobilisé، حيت l'actif immobilisé هي اي حاجه غتولي ليا liquide mais من بعد، يعني من بعد واحد la durée اللي هي اكثر من عام. Donc غادي نحيدهم من هنا وغادي نزيدهم فاش؟ في l'actif immobilisé. Donc كيف ما قلنا، ديما كنبقاو تابعين le degré de liquidité. C'est bon? Alors j'espère que c'est bien compris. Alors, عندنا un autre traitement اللي هما les plus ou moins values. هاد les plus ou moins values, c'est-à-dire هي واحد الحاجة كتكون عندي مثلا soit كطلع القيمة ديالها soit كتنزل. إلا عندي مثلا واحد matériel de transport طلعت القيمة ديالو، كندير 100,000 ولا يساوي 120,000، donc يعني هنا كاينه une plus-value خصها تبان عندي، خصني je dois corriger la valeur ديال هذاك ال matériel de transport. مثلا par exemple انا تنقول matériel de transport ولات القيمه ديالو مثلا 120, d'accord? مثلا كمثال، je dis n'importe quoi, ou bien باش نعطي مثال اصح، مثلا terrain، واخا ناخذ l'exemple ديال terrain. Donc عندي واحد terrain كنساوي 100,000، دابا ولا يساوي 150,000. Dans ce cas يعني plus-value، يعني la valeur ديال هذاك le terrain تزادت. يعني انا شنو خصني ندير؟ غنمشي نشوف le terrain فين كاين. Le terrain فين كاين؟ كاين في l'actif immobilisé, voilà. Donc l'actif immobilisé، واحد l'élément في l'actif immobilisé تزاد، يعني خصني نزيد ديك القيمه بشحال تزاد حتى هو، d'accord? خصني نزيد ليه القيمه ديالو, d'accord? Voilà, l'actif راه تزاد. Donc هنا est-ce que j'ai changé de valeur? Oui, j'ai changé de valeur. Donc راه كندويو على un retraitement. و puisque قلنا ملي كيكون عندي un retraitement, dans ce cas خصني ن équilibrer ب le passif، يعني مشيت les capitaux propres ونزيدها، نزيد ديك la même valeur في les capitaux propres باش يكون عندي واحد l'équilibre. العكس الا كانت عندي une moins-value، واحد la machine la valeur ديالها كانت 100,000، دابا ولات 70,000، donc هنا la valeur ديالها نقصات، يعني كاين une moins-value. Machine فين كاينه؟ كاينه في l'actif immobilisé. القيمه ديالها نقصات، donc خصني نقص داكشي بشحال نقصات من l'actif immobilisé et pour équilibrer، باش يبقى عندي l'équilibre، غنقصها حتى من les capitaux propres. ديما les capitaux propres هما باش كان équilibrer, d'accord? يعني l'équilibre كنديروه ب les capitaux. C'est bon? Donc هادي ديما هادي على حساب les informations اللي كيعطيوني في l'exercice. Donc cinquième retraitement اللي عندنا هما les écarts de conversion actifs. Alors les écarts de conversion actifs هما عندهم علاقه ب la devise, c'est-à-dire انا مثلا je suis une entreprise exportatrice، يعني كنصدر، donc كاينين عندي des clients. اللي هما à l'étranger. Donc هادوك les clients اللي هما à l'étranger كيخلصوني ب la devise. Alors مثلا انا بعت لهم واحد la marchandise ب1000 درهم، القيمة ديالها 1000 درهم مغربيه. Supposons ديك la date فاش بعت لهم انا ب1000 درهم الاورو، ou bien يعني l'équivalent ديال هذيك 1000 درهم كان هو 100 اورو، يعني 1000 درهم ديالنا هي 100 اورو ديالنا. Supposons من بعد، يعني حنا كنعرفوا من ال devise تقدر تطلع، تقدر تنزل. Donc يعني انا soit نقدر ناخذ montant كثار من داكشي اللي كنت باغي، اولا نقدر ناخذ montant قل من داكشي اللي كنت باغي. Le client غادي يعطيني 100 اورو، غير هي خصني نشوف ديك 100 اورو شحال كتساوي بالدرهم ديالنا. تقدر هذيك هو في la date de paiement يعطيني 100 اورو، والاورو في ديك الساعة كنساوي 11 درهم. يعني الا جدينا 100 في 11 غتعطينا 1100، alors que انا كنت كنتسالو شحال؟ كنت كنتسالو 1000، خصني ناخد 1000 درهم. Mais ديك la somme اللي عطاني، فاش درنا لها l'équivalent ديالها لقيناها كتساوي 1100 درهم. يعني حنا راه خدينا كثار من داكشي اللي كنا كنتسناو. يعني عندنا هذا كيتسمى un écart de conversion passif، يعني un gain de change، يعني ربحنا على la devise. Mais كيف ما كتشوفوا هنا، حنا كندويو على l'écart de conversion actif، يعني العكس ديال هاد l'exemple اللي عطيت. كيف ما نقدر ناخذ اكثر، نقدر ناخذ قل. Par exemple هو في la date اللي غيخلصني فيها غيعطيني 100 اورو، هو اللي عليه راه دارو 100 اورو، راهي 100 اورو بالنسبة ليه. ولكن في ديك la date فاش خلصني هو، الاورو كنساوي 9 ديال الدراهم. يعني الا جدينا 100 اورو ضربناها في 9، شحال تعطيني؟ 900 درهم. Alors que حنا شحال كنا كنتسناو اننا ناخدو من عنده؟ كنا كنتسناو ناخدو من عنده 1000 درهم. Donc حنا خاسرين شحال؟ واحد 100 درهم، مشات لنا 100 درهم. كنا كنتسناو ناخدو 1000 درهم، دابا ولينا واخدين 900. هذا كيتسمى un écart de conversion actif. يعني écart de conversion actif هو ملي كدوي على الخساره، écart de conversion passif هو ملي كدوي على الربح. D'accord? Alors donc des écarts de conversion actifs كاينين فيه deux cas. كاين واحد le cas اللي كنكونو دايرين عليه provision، وكاين le cas اللي ما كنكونوش دايرين عليه provision. يعني تيقول لك بان عندنا واحد l'écart de conversion actif، cet écart a fait l'objet d'une provision، يعني déjà درنا عليه واحد la provision، déjà مقيدين واحد la provision على هاد l'écart، او لا نقدروا نكونوا ما دايرينش عليه une provision. Donc عندنا le cas اللي كنكونوا دايرين عليه une provision, oui، وعندنا le cas اللي ما كايناش une provision. Donc كيف ما كتشوفوا هنا، الا كانوا هاد les écarts de conversion actifs sont couverts par une provision، يعني دايرين عليهم une provision، déjà درنا عليهم، dans ce cas aucun retraitement، باش نبدلو حتى شي حاجة في le bilan ديالنا. D'accord? يعني علاش؟ حيت كاينه provision على هاد les actifs. الا ما كانتش une provision، هنا فين خصنا on doit corriger. Donc s'ils ne sont pas constatés par une provision, s'ils n'ont pas été constatés par une provision, dans ce cas l'écart de conversion كنقصوه من les valeurs réalisables et pour équilibrer نقصوه من les capitaux propres، وحتى ممكن نقصوه حتى من l'actif immobilisé et des capitaux propres. علاش؟ حيت دابا انا شنو قلت لكم؟ قلت لكم حنا une entreprise exportatrice، مزيان. Donc هاد les écarts de conversion، الا خديتو le plan comptable غتلقاو les écarts de conversion، غتلقاوهم كاينين في l'actif immobilisé وكاينين حتى في l'actif circulant. D'accord? كاينين في l'actif immobilisé وكاينين حتى في l'actif circulant. Dans ce cas، على حساب الا كانوا des écarts de conversion ديال l'actif immobilisé، يعني هاد غادي نستخدمو هاد le retraitement، يعني غنحيدوهم من l'actif immobilisé ومن les capitaux propres. الا كانوا هاد les écarts de conversion ديال l'actif circulant، ياك؟ Donc الا كانوا ديال l'actif circulant، غادي نحيدوهم من les valeurs réalisables et من les capitaux propres. يعني tout dépend de la situation. Donc toujours حنا غادي نحاولو ديما كن équilibrer يو ب les capitaux propres. D'accord? يعني الا كان. الا كانوا عندي هاد les valeurs réalisables، donc الا كانوا عندي هاد les valeurs réalisables، plutôt des écarts de conversion، كانوا des écarts de conversion ديال l'actif، يعني la valeur ديالهم غادي نحيدوهم ديال l'actif immobilisé، غادي نحيدوهم من l'actif immobilisé et pour équilibrer نحيدوهم حتى من les capitaux propres. الا كانوا des écarts ديال l'actif circulant، يعني غنلقاوهم هنا déjà راه مجموعين هنايا في les valeurs réalisables، حيت كما قلنا هنا كتكون غير stock و les créances clients، d'accord، في les valeurs d'exploitation، يعني le reste كيكون هنايا. Donc اشنو غادي نديرو dans ce cas؟ غادي نحيدوهم من les valeurs réalisables ونحيدوهم عاوتاني حتى من les capitaux. C'est bon pour équilibrer. Donc هادو كانوا هما les écarts de conversion. Donc ديما ردوا البال عفاكم في les écarts de conversion، واش فيهم une provision ولا لا. الا كانت مديور عليهم une provision، aucun retraitement، ماشي نديرو والو، d'accord. كنجيو هنا، d'accord، في le bilan ديالنا هنا في la fiche ديال les retraitements، كنجي هنا كنكتب aucun retraitement par exemple، نجي نكتبها aucun retraitement، صافي، تنخلي هنا خاوي. C'est bon، très bien، باش يعرفك ال prof بانك انت راك عارفه aucun retraitement، ماشي نسيتيها ولا شي حاجه. C'est bon. Et pardon، الا ما كانش فيهم écart de، الا ما كانش مديور عليهم une provision، dans ce cas خصنا نعرف هاد les écarts de conversion واش هما ديال l'actif immobilisé ولا ديال l'actif circulant. كانوا ديال l'actif immobilisé، غنقصهم من l'actif immobilisé ونقصهم من les capitaux propres. كانوا des écarts de conversion actif ديال l'actif circulant، كنقصهم ديك الساعه من les valeurs réalisables، حيت حنا جمعناهم هنا في les valeurs réalisables، و نحيدهم حتى من les capitaux propres pour garder l'équilibre entre l'actif et le passif. Et en fin de compte، يعني les autres actifs immobilisés et circulants، يعني هادو les principaux retraitements. Le reste، يعني ديما غنبقاو متبعين les informations، يعني les autres actifs immobilisés et circulants، ils sont à classer selon leur degré de liquidité réel. يعني في l'exercice هو يقول لي شنو غادي ندير، هادي تزادات، هادي نقصات، هادي اكثر من عام، هادي اقل من عام، d'accord، يعني tout dépend des informations complémentaires. Alors باش نفهمو هادشي مزيان، donc on va faire une petite application باش نشوفو واش فهمنا مزيان ولا. C'est bon، très bien. Alors هنا عندنا في l'application ديالنا عندنا واحد le bilan خدينا فيه غير la partie actif، parce que شفنا دابا غير les retraitements ديال l'actif. Donc ها هو l'actif ديالي immobilisé، l'actif circulant ها هو فيه stock، فيه les clients، فيه les TVP، وعندنا trésorerie actif. Donc هنا عطينا des informations complémentaires، قال لك بان les éléments en non valeur sont de 40 000، d'accord، sont de 40 000. Alors très bien، عطينا هنايا 35,000، قال لك du prêt immobilisé seront remboursables dans 6 mois. Les titres de participation qui sont de 40, 85 000 seront vendus dans 6 mois. Le fonds de commerce développé par la société est estimé à 30 000 dirhams. 15% des stocks ont un caractère stable. Les créances clients seront recouvrées au cours de l'année. Les TVP sont facilement négociables. قال لك établissez le bilan financier partie actif ديالو. Donc حنايا باش نصايبوا هاد le bilan financier ديالنا، باش نعرفوا كل حاجه فين كاينه، غناخذوا le plan comptable ونقلبوا على chaque élément فين داخل هنايا، d'accord. بحال دابا prêt immobilisé، خصني نعرفوا فين داخل، واش في l'actif، واش في شي بلاصه actif immobilisé ولا شي بلاصه اخرى، d'accord. Fonds commercial فين داخل، d'accord، باش نعرف le retraitement منين غادي نديرو، واش غنديرو من هنا ولا من هنا ولا من هنا ولا من هنا، d'accord. خصك يكون عندك le plan comptable. Donc, je vous laisse le soin انكم ديروا هاد l'application هادي، vous mettez la vidéo en pause، d'accord، et حاولوا تخدموا ونشوفوا la correction ensemble tout de suite. Alors c'est bon، j'espère que تكونوا خرجتوا l'application، فهمتوا ليها وخرجتوها مزيان. J'en suis sûr que خرجتوها مزيان. Alors نشوفوا دابا la correction ensemble. كما قلنا، باش نصايبوا un bilan financier. On a besoin d'une fiche de retraitement, le tableau de retraitement de reclassement. Très bien. Donc, كما قلنا l'actif و le passif ديالنا غادي نقسمو على حساب l'actif immobilisé, valeur d'exploitation, valeur réalisable, valeur disponible. و le passif, c'est capital propre, dette à long moyen terme, les dettes à court terme et la trésorerie passive. كما قلنا حنا le passif، دابا حنا عندنا des informations، يلاه شفنا les retraitements ديال l'actif, du coup نخدمو غير على l'actif. Donc كيف ما قلنا، pour l'actif immobilisé خصنا نجيبو ال total fonctionnel. منين؟ هو اللي عندنا هنايا. Alors l'actif immobilisé, voilà, ها هو 1 million 500. Pour les valeurs d'exploitation, ce sont les stocks، ها هما 400. Les valeurs réalisables فيهم les clients et les TVP. D'accord. Donc, voilà. Donc, كما قلنا نعاود، l'actif immobilisé, ce sont les immobilisations, valeur d'exploitation فيهم les stocks, valeur réalisable, ce sont les créances et TVP, et valeur disponible, c'est la trésorerie active. Donc, les éléments اللي خديناهم من هنا. مزيان. لما نشوفوا les retraitements ديالنا، donc اول retraitement كنا كنبداو به هو l'actif fictif, les immobilisations en non-valeur. D'accord. Alors هنا في les informations complémentaires قال لي بان les immobilisations en non-valeur sont de 40 000. Donc pour les immobilisations en non-valeur، قلنا c'est un actif fictif اللي كاين في l'actif immobilisé, donc غادي نحيدوهم من l'actif immobilisé et pour équilibrer خصنا نحيدوهم حتى من les capitaux propres. Donc moins 40 000, moins 40 000. Très bien. Alors, deuxième retraitement اللي عندي، قال لك 35 000 du prêt immobilisé seront remboursables dans 6 mois. Alors هنا خصني نمشي نشوف les prêts immobilisés فين كاينين. انا نحل plan comptable ديالي، d'accord، غنلقى بان les prêts immobilisés كاينين في l'actif immobilisé. Donc l'actif immobilisé فيه les éléments اللي هما liquides mais pour une durée لي اكثر من عام. Donc هنا قال لي sont remboursables dans 6 mois، يعني غتولي في قل من عام. داكشي علاش غادي نحيدوها من l'actif immobilisé، نحيدو منو 35 000 ونحطوها في valeur d'exploitation، في les valeurs réalisables d'exploitation. لا، حيت l'exploitation فيهم les stocks، هذا c'est pas un stock, c'est un prêt immobilisé, donc شي حاجه اللي عندها علاقه بالفلوس. كما قلنا حنحيدو من l'actif immobilisé وغادي نزيدوها في les valeurs réalisables. Troisième retraitement, قال لي هنا les titres de participation qui sont de 85 000 seront vendus dans 6 mois. Les TP غادي يتباعوا، القيمة ديالهم 135 85 000، غيتباعوا من هنا 6 شهور. Donc les TP فين كاينين؟ غنقلبوا عليهم في plan comptable، غنلقاهم في classe 2 مع l'actif immobilisé. غنحيدوهم من l'actif immobilisé وغنزيدوهم حتى هما في les valeurs réalisables، ماشي valeur d'exploitation، قلنا valeur d'exploitation فيها les stocks. مزيان، très bien. Donc فهمنا هنايا، حيدها من هنا وزدنا هنايا في les valeurs réalisables. عاوتاني شنو قال لي؟ قال لي le fonds commercial développé par la société est estimé à 300 000. Donc يعني la société ولا عندها un fonds commercial، ما كانش، يلاه ولا développé، يعني هي اللي دارتو. Donc ولا عندها un fonds commercial بشحال؟ 300 000. Fonds commercial فين تيكون؟ كيكون في l'actif immobilisé، يعني l'actif immobilisé ديالنا غادي يتزاد بشحال؟ 300 000. Donc ها هي 300 000 في l'actif immobilisé. Et donc واش la valeur ديال l'actif غتبدل ولا لا؟ ملي غنزيد 300 000، زدت هنا، خصني نزيد 300 000 اخرى quelque part. Donc الا زدت 300 000 هنايا، la valeur ديال l'actif ديالي تبدلات. Donc حتى pour équilibrer, d'accord، غادي نزيدها حتى في les capitaux propres. اللي ما فهمنيش شنو بغيت نقصد هو انه لاحظ معايا في هاد les retraitements هادو، مثلا ديال prêt immobilisé وديال les TP, d'accord، الا لاحظتو راه بقينا غير في l'actif، ما خرجناش على l'actif, d'accord، حنا باقيين غير في l'actif، ما خرجناش عليه. D'accord, يعني 35000 مقسم لهنا، زدت عاوتاني في l'actif، يعني j'ai fait des reclassements. ولكن مثلا l'actif immobilisé، لا، l'actif immobilisé راني j'ai pas fait de reclassement, j'ai fait un retraitement, c'est-à-dire نقصت 40000 هنا واللي ما زدتهاش quelque part في l'actif، يعني oui، ما زدتهاش quelque part. Donc يعني pour équilibrer راه خصني équilibrer ب les capitaux propres. كذلك هو مثال بالنسبه لهذا ال fonds commercial، حتى هو fonds commercial تزاد 300000، يعني l'actif ديالي راه تزاد بشحال؟ 300000. Donc يعني حتى le passif خصو يتزاد 300000. ديما خص يبقى عندي l'équilibre. من بعد alors un autre retraitement, alors il nous a dit que 15% des stocks ont un caractère stable. قال لك les stocks، 15% من les stocks اللي عندنا راهم stables، يعني راهم stock de sécurité. Alors le stock فين تيكون؟ كاين تيكون في les valeurs d'exploitation، يعني خصني نمشي نشوف les stocks ديالي هما شحال، هو 40000. 40000 غادي نضربها في 15%. Donc ملي نضربها في 15% اش تعطيني؟ هي 60000. Donc هذيك 60000 normalement stock فين كاين؟ كاين في les valeurs d'exploitation، يعني في قل من عام. Alors قال لينا واحد stock هاد 60000 مبقاش قل من عام، ولات كثر من عام، يعني ولا عندها un caractère stable, c'est un stock de sécurité. Donc نشدوها، نحيدوها من les valeurs d'exploitation، نحيدوها من ال stock وغادي نزيدوها فاش؟ مع l'actif immobilisé. Très bien. قال لك les créances clients seront recouvrées au cours de l'année. Des créances clients غادي نردوهم امتى؟ و les créances clients غادي ناخدوهم وسط العام، يعني une durée اللي هي اقل من عام. Donc les créances clients فين كاينين؟ كاينين هنا، d'accord، كاينين في les valeurs réalisables، يعني شي حاجه اقل من عام وغناخدوهم في اقل من عام. واش تبدلات شي حاجه؟ ما تبدل والو، d'accord. هما اصلا راهم هنا مع les valeurs réalisables، شي حاجه اللي هي اقل من عام، وهما اصلا غادي يبقاو، غادي ناخدوهم une durée، يعني في نفس العام، يعني في نفس العام، ماشي on va pas dépasser 12 mois، يعني غناخدوهم في une durée اللي هي اقل من 12 mois. Donc aucun traitement à faire, d'accord. ها هي créances clients, aucun traitement، كنكتبوها بحال هكا وكنخليو هادشي خير، d'accord. ما بدلنا والو، d'accord، شي مكاين والو. Très bien. Un autre retraitement et le dernier، قال لي بان les TVP sont facilement négociables، يعني les TVP غادي يتباعوا ليا في une durée اقل من un mois، نقولوا مثلا من هنا لغدا ولا 2 jours ولا 3 jours غادي ناخذوهم، يوليو فلوس، يوليو liquides, facilement négociables. Alors من تيقول لي راهم facilement négociables، يعني هما هنا كاينين في les valeurs réalisables, d'accord، ولاو plus liquides، ولاو plus liquides. هما كانوا هنايا ولاو plus liquides. شنو هي الحاجه اللي plus liquide que les valeurs réalisables؟ هي la valeur disponible, les valeurs disponibles, d'accord، هي la trésorerie active. Donc هنا نحيدوهم les valeurs réalisables وغادي نزيدوهم في les valeurs disponibles. Et بعد خصنا نحسبو le total financier، يعني نشدو total fonctionnel ناقص 40000 ناقص 35000 ناقص 85000 زائد 300000 زائد 60000، غتعطينا 1,700,000. يعني شنو؟ يعني la valeur comptable ديالنا ديال l'actif ديالنا هي 1,500,000، ولكن la valeur réelle هي شحال؟ هي 1,700,000. Valeur d'exploitation, stock ديالنا القيمه ديالو شحال كانت comptable؟ هي 400000. دابا la valeur réelle ديالو هي 340000. Valeur réalisable كانوا هما 550، لا، دابا la valeur réelle هي 420. La valeur, la trésorerie ديالنا كانت هي 50، لا، la valeur réelle ديالها هي 300000. و bien sûr هنا les capitaux propres حنا درنا بان راه ما حيت ما عندناش les valeurs، كتبنا هنا بان راه غيتزادو بشحال؟ 260, d'accord. علاش؟ حيت ناقص 40000 زائد 300000، donc هي 260. Donc en fin de compte دابا ملي كنصايبو هاد la fiche de retraitement ديالنا كيجي le bilan financier ديالنا، d'accord، يعني اللي غنصاوبو بهاد les valeurs اللي لقينا هنا، d'accord، هما غنصايبو بهم le bilan partie actif اللي عندنا دابا. Bilan financier ديالنا هو هذا، d'accord. Donc c'était voilà هادشي اللي كاين pour cette application. J'espère انكم تكونوا فهمتوها et تكونوا bien sûr oui تكونوا فهمتوها مزيان. Alors on va s'arrêter à ce niveau-là pour la partie active et on se verra pour une deuxième vidéo, إن شاء الله. Là, je vous fais la partie passive, d'accord, avec un exercice d'application, bien sûr. Donc je vous laisse mettre la vidéo هادي et quand vous finissez avec ça, donc vous passez à la vidéo prochaine.